Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djaluna nuebe di mart aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo stan na unda ku bo santa rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaluna nuebe di mart. E título ta Kaba ku loke ta terenal. Nos ta tende hopi lema awe, Kaba ku guera, kaba ku rosamentu di mondi, kaba ku armanan nuklear, pero unu ku probablemente nunka nos a tende ta, Kaba ku loke ta terenal. Esei simplemente no ta kuadra ku sensibilidat di nos mundu. No ku kualke un di e otro lemanan ta robes òf loke nan ta defendé ta robes. Nan ta simplemente hopi korto bista, konsiderando serkania di eternidat. Nos enfoke mester ta mas haltu, eternamente mas haltu. Nos ta bai lesa Kolosensenan tres, sinku i seis, tambe nos ta wak Romano seis, un i shete ku shete. E ta bisa, P'esei, konsiderá e miembronan di boso kurpa terenal komo morto pa inmoralidat, impuresa, pashonnan, deseo malu i golosidat ku ta igual na idolatria. Pasobra ta pa motibu di e kosnan aki ku e furia di Dios lo bin riba e yunan di desobedensia. Kiko nos lo bisa anto? Nos mester sigui den piká pa grasia oumentá? Di ningun manera! Kon nos, ku ta morto pa piká, lo sigui biba den dje? Òf boso no sa ku nos tur ku a wòrdu batisá den Kristu Hesus a wòrdu batisá den su morto? P'esei, nos a wòrdu derá huntu kuné dor di boutismo den morto, pa meskos ku Kristu a wòrdu lantá for di e mortonan dor di e gloria di e Tata, nos tambe por kana den nobedat di bida. Pasobra si nos a wòrdu uní kuné den semehansa di su morto, siertamente nos lo ta uní kuné tambe den semehansa di resurekshon, sabiendo esaki, ku nos hende bieu a wòrdu krusifiká huntu kuné pa deshasí di nos kurpa di piká, pa nos no ta esklabo di piká mas, pasobra esun ku a muri ta librá di piká. Kon nos por eksperensiá kiko ta nifiká ta morto pa bo mes i e kosnan terenal i bibu pa loke ta den shelu? Kolosensenan tres un, Ounke nos a muri spiritualmente huntu ku Kristu, nos miembronan, esta, e tentashonnan ku nos kurpa i mente ta presentá, nos mester ta matá. Pero nos mester realisá dos kos en konekshon ku e mandato aki. Promé, den Kolosensenan tres un, e forma griego ku Pablo ta usa ta asumí ku en bèrdat nos a lanta huntu ku Kristu. Di dos, e mandato di Kolosense tres sinku ta un konsekuensia di e echo ei. P'esei, nos por mata kosnan terenal, fornikashon, impuresa, pashonnan, mal deseo, kudishinan, etsetera, solamente pasobra nos a lanta huntu ku Kristu i tin su bida spiritual i poder pa saka e kosnan aki for di nos mente i bida. Ta interesante ku e úniko otro biaha ku ekspreshon eksakto den Kolosensenan tres, e rabia di Dios, ta aparesé na griego ta den Romanan un diesocho. Dios ta entregá hende na nan propio mal kamindanan i asina su rabia ta bin. Revelashon seis, dieseis i diesshete ta bisa, I nan a bisa e serunan i e barankanan, Kai riba nos i skonde nos pa e presensia di Esun ku ta sintá riba e trono i pa e furia di e Lamchi, pasobra e dia grandi di nan furia a yega, i ken lo por keda pará? Riba esnan ku no ta obedesé, Kolosense tres seis. Den Romanonan un diesocho, Pablo ta referí na piká i maldat, i spesífikamente ta igualá impuresa, usando e mesun palabra griego hañá den Kolosensenan tres sinku, ku hende ku ta gratifiká e porkerianan ku nan kurason ta deseá, esta, na e kosnan bèrgonsoso ku nan. un ta hasi ku otro, Romano un bintikuater, kon nan ta deshonrá nan kurpa? Promé, pasobra nan ta nenga di rekonosé e Kreador, pero tambe pa medio di pashonnan baho. Pasobra asta nan muhénan a interkambiá e uso natural pa loke ta kontra naturalesa. Asina tambe e hòmbernan, lagando e uso natural di muhé, a kima den nan deseo pa otro, hòmber ku hòmber hasiendo loke ta bergonsoso. Romano un bintiseis i bintishete, Kon nos ta sigui e palabra, Mata tur loke ta di e mundu aki den boso? Colosensenan tres sinku. Amen amen rumannan. Keda di chun i danki di ku e chun nos por studia esun di djaluna nuebe di mart aki kaba ku loke ta terenal. M'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi, mi ta verwagt abo tambe ta bay hasi di bo sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin kos a stroba bo ku bo no por sali semper m'a pidi bo pa bo share i mañana mañana Nos a sigui ke jeitu, nos a sigui ke jeitu di tur dia i keda ti chun ruman, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.